ofboðslega spennandi, þú þarft að hitta svo mikið af fólki og eins og þú ert, þú þarft að kynnast fullt af liði því þú þarft að stofna hljómsveit og vera að spila á einhverjum búllum eitthvað staðar í West Village eða Brooklyn eitthvað Nú alveg geggjað, við pabbi verðum alltaf að koma, þau eru meira áttar Svenni minn Auðvitað hefði hitt verið skemmtilegra en svona þetta bara að komast ekki allir inn og verður að muna það að þú ert ekki að taka hans pláss Ég alveg ótrúlega stolt af þér Byrjum við bara strax í næstu viku? Já, bara mánudaginn, sko. Og hvað, ertu komið íbúð? Já, þú veist, þetta bara svona herbergi, sko. Tekurðu fiðluna með þér? Nei, ég skil hann eftir, sko. Þú veist, ég alveg búin að vera að spila hann lengi og kennar hann með hann með eitthvað sambundan úti, hann ætlar að reyna að hjálpa mér að finna eitthvað nýja, eitthvað betri. Erður þurr ekki? Djöfusins showbiz rungari geturðu verið. Ba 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 ra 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 da da ra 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 da ba ra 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 Start spreading the news I'm leaving today I'm gonna be a part of it New York, New York, I've got you some feels, they feel so good. You have to secure the sails up there. Oh, the sails, get up, get up. I will mow down the lawn, I will turn the rudder so the shit doesn't go down. Oh yeah, the shit doesn't go down, man. Oh shit. It is, we're going to survive. Take it. Our second children. Save my children. Oh, baby. I have a big child here. Yes. It is like a monstrous vehicle of a man. Look at it. Is it a boy? No. It is Arnold Schwarzenegger. Oh, you just gave birth to Arnold Schwarzenegger. Give birth. Look at him, he's muscular. Oh, he's so muscular. He's the president of Canada. California. California. Almost. Governor. Governor. Just stop being governor.
he's also a famous movie actor. En ég veit fyrir þessu, það breytist í haust. Ég læt mig dreyma betri stað. Draumurinn verður að veruleika. Þegar ég fer á tunguslóðir. Þegar ég fer á tunguslóðir. Er sólfaxi ég lífið tekur lit. Grasið alltaf grætna, já það ekkert stritt. Dýrðir heltekur mig, ég nýtt kærleiks og frís. Nei, og pæli því. Það er sólin. Hún breytst það þér. Alltaf að sínist það. Já. Hvað þú stannig ekki? Hún ekki það sama stað, þú veist. Abstrakt pæling að það segja þessi sama stað. Lítur alltaf eins út. Já. Sem hún gerir þetta eiginlega ekki. Þannig sé ég ekki, sko. Nei, stundum er hún svona stærri og stundum er hún svona. Tilbúin.